Nawui art kathā, design kathā follow kathā tharanli, thāda ithumwui ngashanli thuklāk eina khangasi khalei thāda theiya. And one of the series that you have done, nana conversation art da akha series sāda khalei pa chi. I am an ardent follower of yours, of your work. Hiwui maramlila nana dewa share sāmilu cho. Ina screen share sāga, some of the pictures, particularly nana hili sā, ya. Maybe we can start with this one. Chieina sāsa. Iwui ot kasā or thāda iwui experience nala chila pai, thāda iwui ningchukla thāda tarākha atam kachi or thāda stage, iwui stage thāda ina vākazang Fashion Institute li vākazang eina yangakha thāda i mature la tarākha sāmei papamhaira, iwui understanding la matei papamhaira, yang vākazang atam chili pamei. Naoshaorāk eina vākazang sāhaida ithumna glamour mang chili yanglaga, thāda or ayarwui designer bingli yanglaga, thāda Alexander McQueen long, thāda fashion wui phaolāk kahai John Galliano longli thāda thisanglaga vākazanglāka, athum thāda sāngailāk kahaina yangakha, ina vāzanghailaga, thāda zingkum akha khaniwui thili iwui understanding, iwui fashion wui understanding hi ngateihaowa. Thāda ina chungmeida fashion hi study kasā tharan, fashion hi just kashan kachonli khalei maningmana, hi identity na chi thāda chili ungtāphok yang thāda chi, hi vākatamli, thāda ina mathālāk eina tamkakhui chi iwui vang chi, thāda iwui, ina mathālāk eina tamkakhui chi identity hi tamkhuiya. History li eina thādala ithumna every phase hi check kasā tharan garment hi thāda history itself na. Yeah. Ithum vātnava just imitate sāda khaleina, aruiva yang ithumwui thāda ithum khangda atang haophok thāda. Ithumwui history chākha maleithu, ithumwui civilization hi read sāna, ithumda ithum just katonga ayarwui eina adapt sāpapam sāi thāda ithum adapt sāna. Kha, thāda arui thāda ithumna khajan katonga hi vākhem tharan, chikathāwui understanding leihai tharan, ithumna just garment ngavaida khalei hi, thāda simple sālāk eina matheilui chida ara iwui mikli. Kha iva thāda chiwui katamla tamsāphalunghaoda, inala katonga hi apply sālu chiva maningmana. Kha thāda chikathāwui history katheila thāda interesting sālāka yang chithākha thāda miwui kashok kazangla thāda theimei kupamna. Chikathāwui eina rākatāna ina arui artwork haokaphok hili title hi We the Youth da mi china yang thāda youth, okay, hi kasālaga. Kha, okay, hi, hiva, hiva thāda ithumwui community mang maningmana, hiva North East community bing vang, thāda katongkhawui vang, thāda zanglaga, hilila mi shini, athum mi shini pamda lei yang, okay, shini pamda lei. Okay. Hi North East state shini represent kasāna. Okay. Thāda, nathum na, thākada thāda phap phap kha, athumli even shanmei chonmei chila teomeikha, teomeikha thāda, picture shiwui state wui identity pa china teo teo pheiserlaga, thāda chiwui artwork kasāna. Kha hi first atamli arui main sāda hi pandemic hi marārangakha, thāda ina teokha follow up kasāli, thāda ayar ngaleili shokta, chi atamli US kasāli, thāda racism hi, thāda teomamei haophok yang direct eina Mongoloid Asian or East Asian bingli, thāda China wui eina kharā sāhaoki thāda yangmamānlaga, kashi kaleilaga chiwui wave hi, ithum metropolitan cities li tarākha face sāpapamhaowa. Kha chi kasā chi, imang kasā maningla ithum North East katonga sāpapam. Yang case kaikhava thāda zakshilāk kahaila tarākha shokpapamma. Yeah. Thāda chi thāda office li pamlaga chikathā chi pamamānlaga thāda hurt la tarākha sāi, khangachon rangachon mingaina. Kha thāda ithumwui helpless kasāwui chang chi, thāda ithum imang maningla ithum community wui helpless kasāwui chang chi thāda yang, true, chang question tarākha sāngai, yang ithum, yeah, thāda, yeah, thāda willingly Indian kasāla maning, thāda ithumwui mirin hi chiko, thāda. Yeah. Kha thāda chiwui tungli ithum khikha thāda ithum Indian na sālala ithum thāda hiyākha thāda discriminate sāpapam. Yeah, yeah. Thāda chikathāwui vang chi kum teokha machuklaga, iva, iwui, thāda ina ot kasā katongali community, thāda iwui community, chikha iwui Tangkhul mang maningla khakhamei community li i ot sāngai kasāna. Thāda chiwui eina, chiwui story chi katonga khikha sālaga arui thāda chiwui artwork chi, chithāda i kasem sāna. Hiva, arui hiva, amu hiva hi, seikazang pa, kala mangāli lairik kahai, arui nana hili pencil kathā hi tools phungda khalei, hi interpretation pa hi khi da? Hiva hiva i, thāda ithum main sāda, Tangkhul ithum community va, ithum Tangkhul community va, china inspire sālaga khikha kasāna oi. Iwui mirinli, or thāda iwui ringrākahai mirinli, ili main sāda support kasā hila, ishi thāda family ngaseng sengla, ishāchon ngarā hina pangmei kapamei, ishāmei ngarā ngaseng sengla, thāda iwui mirinli, thāda ina struggle sārākahaili, ili morally or financially, thāda khangachon hi shanaobingna chungmeiya. Kha hi, chieina thāda directly thāda ara thāda mong chi ina, iwui understanding kasā hi, thāda shanaoli understanding kasā hina teihāng thuikahaina. Thāda athumwui pangshap khalei hi, thāda ili thāda feel sāngasaka, thāda athumwui sākashap. Kathā hi yangkha chi, thāda mong chi, katonga hi boredom wui vang eina kharāna, chithā hi, thāda hāngngai khivang khalei jiakha, ishāva hi lairik matamsālala, naongarā lairik tamra, or shanaobingla lairik tamra, chili kha kapanna maleimana, ngaraichāda thāda, ina matamlala nathum hi tamkhuiphungki jiko, i thāda mokhuipaimana ko kaji awui kaphaning no. Yes, yes. Thāda chithāda khikha sālaga ana tuntun chānchāng thāda thingphung or miyot thāda khikha sāsālala ithumli thāda ngavengmei khalei da thāda tusim kahaina jila, thāda pencil, yes, or scale khikha makha thāda china basic foundation na yang china thāda, yes, thāda awui attitude pa chili, shanaopawui attitude pa hili thāda example khikha sālala hi ritlāk eina maphungda leimana. Thāda awui thāda posture pa chi hāngda lei yang thāda ringphālāk eina thāda phayālāk eina thāda hithāda otpamli ithum lairik, or ithum boredom hina thāda hithāda ngachei ngasakshappai chithā hi, khikha sāna laga azing chili ina, Sairei eina Kongsang hi sāngaida khalei hi. Hiva hi thāda mi akha khanila ngahānrai khivang eina, yeah, thāda khalei da ya. Yeah. Kha kachangkhatva hi metaphor kasāna. Chiakhava khivang khalei chiakha ithum, i hi aruiruiva i thāda, ithumwui society wui maramli, or ithum tradition li research va tarākha sāpapamda lei, yang thāda theingaiya da kha, chiakhava masamphangmana, online li da no, online, offline li da no, thāda kapikahai chiakha maleisāda kha, ithumwui manho, thāda shanaoli, thāda manho khani hi. Okay. Iwui theikakhuili, thāda Sairei eina mi sā, thāda thei chi sāna. Oh. Thāda ithum kharel Yeah, yeah, yeah. Khangahān thā, thāda, yes, yang chieina chi interpret, yes, sālaga, Kongsang chi shanao kasāna wo. Okay, okay. Chieina Saibing chi mayarnao kasāna. Ai, chiakha, oh, thāda azing chili shanaoli hithāda yangda khalei, thāda gaze sālaga ya. Chieina thāda nana, thāda mong chi nawui, in any case nana thāda mida khalei talent or nana mida khalei boredom shi chili nana, khikha masākhava thāda ithum just tradition li thāda na hi just sāya kawui aman thāda, mi akhawui decoration na sāthuihaoki kaji, chiwui idea pa hi, Oh. Represent sāngai chi kasā. Wow. Not just visually appealing, but it's really powerfully, kathāng ni to, creative, ya. Ningshinai. Ara next, hipa hi very interesting. Hipa hi. Yeah. Hi, Thāda ithum miwui ramli zatkahai tharan, thāda ithum society na judge sālāk papamei. Society mayangnala ithumli judge sāya, even shimli kapambingnala judge sāya. Kha judge kasā hi, chakshing seng seng, mathang seng seng sālala, shanaoli judge sāmei no. Yes. Society na yang chiwui main sāda ina story, thāda ithumwui identity da khalei hi. Kachangkhat ithum mayarnao hina identity na jinda. Arapa hi ko thāda kachangkhat ithum Tangkhulnao da ithum o mitun ni rano, ithum identity no, ithum kathāda hāngda, property kathā thāda, mi kathā kathā chi. Yes. Thāda, chilila ithum mayarnaobingna main sāda thāda athum kapam ya, aruiruiva tradition liva, yangaikhava shanaobing ya, chiakha rights maleimana kha, judge kasā or Malaya khui kakashung makakashung or thāda shangnao khui or tribe khui makakashung kakashung hi shanaobing mangli judge sā thāda feel sāya. Chakshing seng senglala, o ithumwui double standard hi chungna haihaokida thāda chiwui, china main story sālaga hi thāda ithumwui ayar zathaoki kaji bing hi thāda dedicate sālaga khikha kasā sāna. Ithum, okay, hāngdaiva chiakha mathei. ina thāda research kuplāk eina va masāmana, kha ina theikhavai eina tangda ithumwui ayarli kazat hi 100% hi, 80% hi shanaobingna nganaolaga pamda khalei, kha thāda china chungkhameina wo. Yeah. Kha still thālala thāda athum thāda ithumwui arma judge kasā tharan, morally judge kasā tharan, o matui kasā tharanla, athumli chakshimeida matuida pam chieina thāda athumwui pangshap, o thāda athumwui strong kasā, laga athumwui shanaobing resilient kasā hi khikha kasāna. Awui thāda ana pāng chilila, kasing chi. Just thāda thingnānao thāda kha chilila, miwui maiwui shape nao chi teokha zanga ya, thāda ami kathā. Okay, okay, okay. Chila zangngaida lei, kha thāda chila thāda, mina judge kasā chili thāda athum tarākha thāda denkel thāda attitude sā thāda matheimila thāda songailāk eina thāda kazat kathā chi. Chiwui chi depict kasāna wo, na kashak kazā kathāwui hila thāda ithumwui vang hokpa hina main sāpapamma, kali kali zatdala. Thāda ithum khikha ngasan sālaga sāda hoksā maningakha khangatei chi sā maningmida. Khararchan sāla chak leipapamma yang. Yes, yes. Ithumwui dukkei chili na, kharelaga vintage, Nagawui print tarākha sāngaida khalei chi. Thāda ithum kalili vāsālala, ithumwui identity hi mamalailākmana, thāda ithum backing kasā chili thāda chi identify kasāna. Okay. Next pa hi, thāda next pa hi va. Pa hila, matailāk eina kashak kazāwui thāya. Hi kashak kazāwuina. Kashak kazāwuina, kha hi va, thāda very direct na, eina khang interpretation pa hi yang je, hi khanukli khikhala mazangmana. Kathāla food habit hi thāda, interesting sālāk kahai subject sāya iwui vang va. Ila mili thāda mi tarākhali masokhuipapamhaira, or thāda mi tarākhali interact la sāpapamhaira, thāda iwui ot kathāwui vang eina thāda kashak kazā hi thāda mai ithumna mikumo vang ringkhavai kashak kazā, phakazā sālala thukmeikharā kaji khararchan tarākha lei, wo hi thāda ithumna shaisakda khalei, ithum khi zāda lei, khi mangda khalei, hi, pa hi tarākha thāda ili question sāngasaka. O chimangna maningla ithumwui ayarli kazatbingna experience sāserda leida. Kashak kazā hina kathāda ithumli discriminate kasāwui khararchan tarākha leipapama. O himangla ithum mangla maningla kha okathui vāshungda thāda immigrants bingna, migrants bingna thāda US li ranu, or European li ranu, migrants bingna struggle kasā hi kashak kazā hi akha zanglāka wo. Chiwui vang eina thāda hi, thāda chithāwui question hi tarākha sāngaipapama. Kha, mi kaikhava ithum kashak kazā eina judge kasāla tarākha leipapama. Yang chiwui eina thāda iwui artwork li ina thāda, elements shichin hi, thāda shichin paphā machina iwui understanding va li, thāda ina tarākha shichin mirror kathā shichin, ithumwui accessories kathā, thāda kathā, ot kathā, kathā pa hi, thāda tarākha shichin papama, hili ina mirror shichin, awui mangā, shanao pa mangā, thāda yang chi kachangkhatta mirror na wo. Okay. Thāda ithumwui thāda mong chi, kashak kazā eina mi hina direct eina ithumli judge kasāwui thāda, chi hi represent sāngai chi kasāna wo. Okay, arui mirror zangda lei thāda. Thāda, aha, mangā chili thāda yang nana, nawui khi zāda lei, khi mangda lei, chiwui eina mi kaikha, thāda already, hi thāmi, khikha kathāmi, chi thāda story hi semkahai thāda tarākha leipapama, chida chili mangā vākli chi leida chi. Okay. And then, okay. Yeah, that's it. Mathānai. I think it speaks to many people. Mi kachungkhali matuimilāklei chi shitsanga. Comment kapā atam tharanlila mi kachungkhana iwui maramli khangahān kala appreciate sāla kachungkha pāmi samphanga. Thank you so much. Cho,